¿Qué tal mi gente? Miren, el día de hoy tenemos esta lavadora, es una de 2 tinas, es una HK Pro. El detallito de esta lavadora que no exprime y al momento de ponerla a trabajar en el exprimido hace un ruido muy raro y pues se escucha como un fierro rozando. Y vamos a ir a la parte de atrás y vamos a quitar los 3 tornillos. Como pudimos ver, la tina está suelta, no está amarrada. Vamos a proceder a quitar los tornillos para quitar la tapa e irnos al motor del centrifugado. Como pueden ver, aquí es donde entra la flecha de la tina del secado. Vamos a ver los tornillos que lleva en donde entra la flecha. A veces en estos casos se suele aflojar el tornillo de esta parte. Como podemos ver, el tornillo de arriba está flojo. Lo vamos a apretar con un dado 8 o con un desarmador plano. Y como pueden ver, aquí ya está exprimiendo, pero de igual manera vamos a darle mantenimiento al empaque porque pues tenía mucha pelusa y con el tiempo, si no se lava, pues se pudre. Y bueno, pues así está quedando. Vamos a limpiar todo bien bonito, vamos a acomodar todo como tiene que ser y nuevamente vamos a colocar su empaque. Para que pues no quede levantado el empaque y se siga fugando el agua. Aquí ya la pusimos a trabajar y pues ya quedó. Si les gustó, compartan, y si no, pues no pasa nada.